Il pleut des voix de femmes comme si elles étaient mortes, même dans le souvenir. C'est vous, c'est qu'il pleut, merveilleuse rencontre de ma vie en gouttelette. Et ces nuages cabrés se prennent à hennir tout un univers de villes auriculaires. Écoute s'il pleut tandis que le regret et le dédain pleurent une ancienne musique. Écoute tomber les liens qui t'appartiennent. La charmante chose quitter un pays morose pour Paris, Paris joli, qu'un jour du cruel amour. La charmante chose quitter un pays morose pour Paris. Paris joli, quitter un pays morose, charmante chose. La lune blanche luit dans les bois, de chaque branche part une voix sous la ramée. Ô bien-aimé, l'étang reflète, profond miroir, la silhouette du saule noir, où le vent pleure. Rêvons, c'est l'heure. Un vaste et tendre apaisement semble descendre du firmament, que l'astre irise, c'est l'heure exquise. Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Quelle est cette langueur qui pénètre mon cœur? Ô bruit doux de la pluie par terre et sur les toits. Pour un cœur qui s'ennuie, ô le chant de la pluie. Il pleure sans raison dans ce cœur qui s'écœure. Quoi, nulle trahison? Ce deuil est sans raison. C'est bien la pire peine de ne savoir pourquoi, sans amour et sans haine, mon cœur a tant de peine. C'est l'extase langoureuse, c'est la fatigue amoureuse, c'est tous les frissons des bois, parmi l'étreinte des brises, c'est, vers les ramures grises, le cœur des petites voix. Ô le frêle et frais murmure! Cela gazouille et susurre, cela ressemble au cri doux que l'herbe agitée expire. Tu dirais, sous l'eau qui vire, le roulissour des cailloux. Cette âme qui se lamente en cette plainte dormante, c'est la nôtre, n'est-ce pas? La mienne, dis, et la tienne, dont s'exhale l'humble antillaine par ce tiède soir, tout bas. Les ingénus. Les hauts talons luttaient avec les longues jupes, en sorte que, selon le terrain et le vent, parfois luisaient des bas de jambes, trop souvent interceptés. Et nous aimions ce jeu de dupes.
Parfois aussi, le dard d'un insecte jaloux inquiétait le col des belles sous les branches, et c'étaient des éclairs soudains de nuques blanches, et ce régal comblait nos jeunes yeux de fous. Le soir tombait, un soir équivoque d'automne. Les belles, cependant rêveuses, à nos bras, dirent alors des mots si spécieux, tout bas, que notre âme, depuis ce temps, tremble et s'étonne. Soir. Jadis un cœur battait dans cette poitrine. Il ne battait que pour elle. Le cœur bat toujours, mais on ne sait plus pourquoi. Celui-là clôt ses lèvres à jamais, il ne dit plus, il ne dira jamais plus le mot amour. Peut-être le cœur bat-il toujours pour elle. Il bat sûrement encore pour elle, mais il bat dans le silence. Ce doit être une triste nuit que la nuit de celui-là qui écoute battre son cœur. Il l'écoute, il bat comme au grand jour, comme au jour délicieux, comme au jour d'illusion, mais l'amour n'a plus le droit de se révéler par la parole de ce veilleur acharné, obstiné à aimer et à souffrir. Et si elle aussi a un cœur, un soir elle viendra, pas de loup, fermer ses yeux qui fixent son image dans l'obscurité et mettre sur le silence de cet amour le silence immense et sifflant du sommeil. Mais alors, elle apparaîtra dans un rêve et tout sera recommencé. Lettre de déportation à Yuki. 15 juillet 1944. Mon amour, notre souffrance serait intolérable si nous ne pouvions la considérer comme une maladie passagère et sentimentale. Nos retrouvailles embelliront notre vie pour au moins 30 ans. De mon côté, je prends une bonne gorgée de jeunesse. Je reviendrai rempli d'amour et de force. Pendant le travail, un anniversaire. Mon anniversaire fut l'occasion d'une longue pensée pour toi. Cette lettre parviendra-t-elle à temps pour ton anniversaire? J'aurais voulu t'offrir 100 000 cigarettes blondes, 12 robes des grands couturiers, l'appartement de la rue de Seine, une automobile, la petite maison de la forêt de Compiègne, celle de Belle-Île et un petit bouquet à 4 sous. En mon absence, achète toujours les fleurs, je te les rembourserai. Le reste, je te le promets pour plus tard. Soir. Jadis un cœur battait dans cette poitrine. Il ne battait que pour elle. Le cœur bat toujours, mais on ne sait plus pourquoi. Celui-là clôt ses lèvres à jamais, il ne dit plus, il ne dira jamais plus le mot amour. Peut-être le cœur bat-il toujours pour elle. Il bat sûrement encore pour elle, mais il bat dans le silence. Ce doit être une triste nuit que la nuit de celui-là qui écoute battre son cœur. Il l'écoute, il bat comme au grand jour, comme au jour délicieux, comme au jour d'illusion, mais l'amour n'a plus le droit de se révéler par la parole de ce veilleur acharné, obstiné à aimer et à souffrir. Et si elle aussi a un cœur, un soir elle viendra, pas de loup, fermer ses yeux qui fixent son image dans l'obscurité et mettre sur le silence de cet amour le silence immense et sifflant du sommeil. Mais alors, elle apparaîtra dans un rêve et tout sera recommencé. Les 400 coups. Ils étaient 4 qui n'avaient plus de tête, 4 à qui l'on avait coupé le cou.
On les appelait les 400 coups. Quand ils buvaient un verre au café de la place ou du boulevard, les garçons n'oubliaient pas d'apporter des entonnoirs. Quand ils mangeaient, c'était sanglant, et tous quatre chantant et sanglotant. Quand ils aimaient, c'était du sang. Quand ils couraient, c'était du vent. Quand ils pleuraient, c'était vivant. Quand ils dormaient, c'était sans regret. Quand ils travaillaient, c'était méchant. Quand ils rôdaient, c'était effrayant. Quand ils jouaient, c'était différent. Quand ils jouaient, c'était comme tout le monde, comme vous et moi, vous et nous et tous les autres. Quand ils jouaient, c'était étonnant. Mais quand ils parlaient, c'était d'amour. Ils auraient pour un baiser donné ce qu'il leur restait de sang. Leurs mains avaient des lignes sans nombre qui se perdaient parmi les ombres, comme des rails dans la forêt. Quand ils s'asseyaient, c'était plus majestueux que des rois, et les idoles se cachaient derrière leurs croix, quand devant elles ils passaient droit. On leur avait rapporté leurs têtes plus de 20 fois, plus de 100 fois, les ayant retrouvées à la chasse ou dans les fêtes, mais jamais ils ne voulurent reprendre ces têtes où brillaient leurs yeux, où les souvenirs dormaient dans leur cervelle. Cela ne faisait peut-être pas l'affaire des chapeliers et des dentistes. La gaieté des uns rend les autres tristes. Les 400 coups vivent encore, c'est certain. J'en connais au moins un, et peut-être aussi les 3 autres. Le premier, c'est Anatole. Le second, c'est Croquignol. Le troisième, c'est Barbe-Molle. Le quatrième, c'est encore Anatole. Je les vois de moins en moins, car c'est déprimant à la fin, la fréquentation des gens trop malins. Au détour du chemin, il étendit la main devant le beau matin. Le ciel était si clair que les nuages dans l'air ressemblaient à l'écume de la mer. Comme il riait en haut de la colline, parut la fille de belle mine qui venait de la maison voisine. Et la fille rit aussi. Et quand son rire s'évanouit, les oiseaux chantaient à nouveau. Elle rit de le voir rire et les colombes qui se mirent dans le bassin aux calmes eaux écoutèrent son rire dans l'air s'évanouir. Jamais plus ils ne se revirent. Elle passa souvent sur le chemin où l'homme tendit la main à la lumière du matin. Maintes fois il se souvint d'elle, et sa mémoire trop fidèle se reflétait dans ses prunelles. Maintes fois elle se souvint de lui, et dans l'eau profonde du puits, c'est son visage qu'elle revit. Les ans passèrent, un à un, en pâlissant comme au matin les cartes qu'un joueur tient dans sa main. Tous deux pourrissent dans la terre, mordus par les vers sincères. La terre emplit leur bouche pour les faire taire. Peut-être s'appelleraient-ils dans la nuit, si la mort n'avait horreur du bruit. Le chemin reste et le temps fuit. Mais chaque jour, le beau matin comme un œuf tombe dans la main du passant sur le chemin. Chaque jour le ciel est si clair que les nuages dans l'air sont comme l'écume sur la mer. Mort, épave sombrée dans la terre, nous ignorons vos misères chantées par les solitaires. Nous nageons, nous vivons dans l'air pur de chaque saison. La vie est belle et l'air est bon.